Moie Kanner, hei si mer erëm bei Sicona Kids. Wéi gëschter schonn d'Silvie ugekënnegt hat, maache mer haut eng Spatz-Weeblat-Salef. Ech weisen iech elo wéi dat geet. Ech erklären iech wéi een Spatz-Weeblat erkennt an wisou déi Salef gutt ass. Dat Spatz-Weeblat oder Spitzwegerich op Däitsch maache mer elo eng Salef. Hei hunn ech elo eng fonnt. D'Spatz-Weeblat erkennt ee ganz gutt un hirem laange Stängel an un hiren laange Blieder. Um Stängel si keng Blieder. Uewen erkennt een se och ganz gutt un hire bronge Bléien, klenge bronge Bléien. D'Blieder, ech plécke mir elo eent, erkennt een och ganz gutt um Blat déi laang länglech Oderen. Fir eis Sallef plécken ech lo eng Handvoll Blieder. Ech hunn ee klengen Tipp fir iech Kanner, Wann dir direkt gepickt gëtt an dir hutt är Sallef net dobäi, kënnt dir och dat spatz Weeblat kleng drécken, do kënnt dann de Saaft eraus an dat dann op Brennesselstech oder Insektestech ropreiwen. D'Spatz-Weeblat hëlleft géint Juckreiz, géint Insektestech, Brennesselstéch oder kleng Schurfwonnen, mee et wierkt och entzündungshemmend an et wierkt ofschwellend. Fir eis Sallef brauche mir eis Blieder déi mer gesammelt hunn, ongeféier 10 Gramm Beiewuess, vum Imker aus der Géigend oder aus der Apdikt, an 100 Milliliter Olivenueleg, am beschten a Bio-Qualitéit. Lo schneide mer eis Blieder déi mer gesammelt hunn a kleng Stécker, mee virdrun hu mer se natierlech och gewäsch. Lo maa mer déi geschnidde Blieder an eng Kasseroll mam Olivenueleg a loossen dat ongeféier eng hallef Stonn duuss kachen. No enger hallwer Stonn huele mer d'Kasseroll vun der Kachplack erof an schëdden den Ueleg an ee lengen Duch an eng Schossel. Elo huele mer eng zweet Schossel, maachen do waarm Waasser dran an huelen eng aner Schossel an mir schmëlzen den Ueleg mam Beiewuess a mir waarde sou laang bis de Beiewuess ganz geschmolt ass. Voilà, lo kënne mer et an ee proppert Dëppchen ëmfëllen an d'Dëppche fest zoumaache Kanner an da just nach waarde bis d'Sallef fest gëtt. Sou, lo hu mer dat gemaach. Ech wënschen Äerch vill Spaass dobäi Kanner. Adi Kanner, vill Spaass beim Nomaachen!